Oración inicial. Dulcísima Virgen María, Madre de la adoración y de la reparación, quiero que mi voz llegue a todos los hombres para que todos con un mismo espíritu te ofrezcamos esta novena y obtengamos por tu intercesión los deseos de nuestra alma, para que seas nuestro escudo y defensa contra el demonio, para que obtengamos las gracias necesarias para nuestra conversión y salvación. Dulcísima Virgen María, Madre de la adoración y de la reparación, por ti vivo y por ti muero. A ti me acojo ansiando habitar todos los días de mi vida en la adorable morada de los sagrados corazones y unirme por toda la eternidad a todos los bienaventurados, a la adoración y reparación del corazón de tu divino Hijo. Amén. Día 1. Como Madre de la adoración y la reparación, te llamo a una vida de santidad, a una imitación perfecta de las virtudes del Divino Reparador. Ama y entrégate de manera incondicional y definitiva a Jesús. Recuerda siempre que Él se hizo víctima divina por amor a ti y a todos los hombres. Ofreció su vida en expiación por todos los pecados de la humanidad. Jesús ha de ser para ti el camino, la verdad y la vida, la perla de gran valor, un tesoro de cuantiosa suma. Como Madre de la adoración y la reparación, te llamo a unir tus sufrimientos a su sagrada pasión, a vivir de acuerdo a su divina voluntad, y a arrancar de tu corazón apegos a los bienes terrenales, para poder aspirar a los bienes espirituales y tener como meta alcanzar el cielo. Oración final. Santísima Virgen María, Madre de la adoración y de la reparación, rosa celestial de exquisito perfume, toma mi corazón y perfúmalo con la finísima fragancia de la santidad. Solo quiero amar a Jesús, deseo seguir sus huellas, y por eso vengo a ti con el más sincero sentimiento de humildad, a pedirte que me ofrezcas, consagres e inmoles al sagrado corazón de tu divino Hijo, todo lo que soy, mi alma, cuerpo y espíritu, ya que quiero solo pertenecerle a Él y beber del agua viva que brota de su sagrado costado y amarlo como tú le amas. Amén.